dont on dira peut-être 2 mots après, les textes. C'est un monsieur qui est né en 1951. Ça fait ça fait combien, ça 21? Un an de moins que moi, 68. Ah, il fallait que tu te places. Hein. Bah tiens, un peu, ouais. Ça se retrouve l'altitude. Lorsque tu éprouves un vide vaste comme un ravin de schiste gris, tout ruisselant de pluie, sors, marche, chantonne, inspire, hume, sens, sois bien droit, caresse du bout des doigts les plantes du chemin, souris aux gosses et aux chiens, va ton chemin de poudre et de misère, ivre un peu, le ventre plein de champs de grives, gavé des fruits acides et râpeux du genièvre, mâchonnant le pissenlit amer et le sucre solaire de ta joie revenue. Tu verras, ça se retrouve l'altitude. Et la chèvre bigote avec son pain de sel secoue sa clochette de bronze sous un ciel bleu perdrix. Ça se retrouve avec des riens, des miettes de plaisir. Je te salue, l'humain, pour chacune de tes reconquêtes. Le deuxième texte s'appelle... Alors ces textes sont issus d'un recueil qui s'appelle « Des mots de contrebande ». Éclair arborescent. L'état poétique n'est bien souvent que l'aube d'une promesse ou le crépuscule d'une infinie mélancolie. C'est un état d'équilibriste, tout de tension et de béatitude, où d'un seul coup d'un seul, les ramifications de l'univers, radiographie sublime, passé, présent, futur, te submergent, t'inondent d'une telle clarté que tu en restes tremblant, tellement humain, comme un qui a senti la foudre le frôler. C'est pas la peur, non, non, jamais. C'est une sorte de joie sidérée de comprendre. C'est un galop de mots comme un hoquet de rire réduisant la logique à néant. Inconfort. Le pire n'est ni d'être un géant ni un nain, mais d'être les deux à la fois. Et j'envie ceux qui, une bonne fois pour toutes, semblent n'avoir qu'une seule taille. Mais peut-être n'est-ce une impression. Tous les humains ont sans doute ses hauts et ses bas. Mais tous ne mesurent pas en géomètre arpenteur de l'âme les écarts vertigineux qui parfois les habitent. Ces écarts, qui sont de vraies failles sismiques, sont une bénédiction. Ils sont la chute libre, arrachant et gommant le par-cœur imbécile, sont le nid urticant de notre inspiration. Bénissons l'inconfort. Le dernier extrait s'appelle « Tout est enfoui, caché ». J'aurais beaucoup guetté un de ces signes du destin venu de loin, bien loin de la matière. À mon avis, le ciel est débordé, tellement plein de lui-même. Rien n'est venu, ou j'ai rien vu. C'est qu'il en charrie le ciel du mouvement, des rotations, des ellipses, des nébuleuses, explosions, implosions, voies lactées, tourbillons de soleil mort et des géantes rouges. Il nous esbrouffe. C'est infernal ce que ça brasse, le cosmos. À moins que tout ne soit dissimulé derrière ce lourd rideau malin de fameuse matière noire. Loup, cagoule, masque de velours que seuls les saints, les mathématiciens et les poètes tentent de soulever. Ni saint, ni mathématicien, ni poète, moi, Zorro des pèlerins de l'incertain, crocheteur braillard des secrets et des signes cachés, cambrioleur aveugle des choses invisibles, je n'ai eu en fait de manne, de butin, que des piécettes de nickel, de la verroterie que je me suis obstiné à prendre pour des diamants. Pas d'irrémédiables et splendides rivières de révélation. Tout est enfoui plus loin, dissimulé et travaille en sourdine, dans le cœur invisible et sournois d'un univers en fuite, drapé dans ses nuages, ses volutes d'encre noire. Alors il faut sans doute s'appliquer,
mieux penser, mieux écrire, sonder au stéthoscope chaque millimètre de vide, chercher sans bruit du bout de l'âme, avec ses filaments de méduses, nos urticantes antennes qui chatouillent, brûlent, démangent le néant. Il finira bien par ouvrir toute grande sa gueule de planqué. Et là, quitte à en crever, nous lui ferons dégorger son effroyable flot de vérités dévoilées et palpables.